Pemirsa, Maha Gotra Catur Sanak Bali Mula Bali Aga di Kecamatan Payangan, Kabupaten Gianyar, menunjukkan kepedulian kepada masyarakat terdampak pandemi COVID-19. Kepedulian tersebut diwujudkan dengan membagikan sembako kepada masyarakat se-Kabupaten Gianyar. Bertempat di Pura Puseh Bale Aga, Kecamatan Payangan, Kabupaten Gianyar, sebanyak 200 paket sembako yang terdiri atas beras, minyak goreng, telur ayam, dan mie instan dibagikan secara langsung kepada masyarakat terdampak COVID-19 se-Kabupaten Gianyar. Ketua Maha Gotra Catur Sanak Bali Mula, Jero Kubayan, menjelaskan, bantuan kali ini merupakan bantuan tahap pertama yang menyasar masyarakat di Kecamatan Payangan pada khususnya. Jero Kubayan menambahkan, pembagian bantuan tahap kedua akan dilaksanakan dengan menyasar masyarakat terdampak pandemi COVID-19 se-Provinsi Bali. Kreatif. Jadi gagasan-gagasan dalam hal niki duaning wénten musibah COVID-19, andal nika lah titiang madué semeton gagas-gagasan mangda prasida berpartisipasi mengadakan sembako. Nika titiang madué prajuru dadosné di awal malapor ring titiang duaning wénten semeton-semeton dué sané mampu, ané tan prasida. Nah, nika té awinan titiang dadosné majangkepan sapunapi antuk mangda prasida mawantu sané nénten madué, sané putus PHK ring hotél. Nah, niki dadosné semeton pengurus Maha Gotra Catur Sanak Bali Mula Bale Aga, kami madué inisiatif dadosné ngumpulang sembako saking semeton-semeton sané madué, sané wénten, walaupun akidik, dadosné mangkin sampun terkumpul 200 sembako. Dalam kesempatan tersebut, Sekretaris Maha Gotra Catur Sanak Bali Mula Ketut Mandio menambahkan, pembagian sembako kali ini merupakan bentuk kepedulian Bale Aga terhadap masyarakat yang terdampak pandemi COVID-19. Bantuan tersebut diberikan secara langsung kepada masyarakat se-Kabupaten Gianyar. Dumugi semeton titiang, pengurus titiang ring sajebag Bali, ring soang-soang kabupaten, niru kawéntenan pengurus Kabupaten Gianyar. Yadiastun satu paket, dua paket, ngiring pupulang, wantu semetoné. Sampunang ring semeton Catur Sanak Bali Mula Bale Aga manten. Ngiring sangkaning senyum punika ring semeton sira ya. Pang ten iraga fanatik, ulian i Bali Mula Bale Aga dogén bakat tulungin pang ten kénten. Relawan Maha Gotra Catur Sanak Bali Mula Sukawati, Nyoman Metra, mengapresiasi kegiatan sosial tersebut. Menurutnya, banyaknya warga yang saat ini mengalami kesulitan ekonomi akibat pandemi COVID-19 yang masih menunjukkan tren peningkatan dalam hal jumlah kasus positif. Kondisi tersebut membuat banyak pihak tergerak dalam menggelar kegiatan bakti sosial ini dan berharap beban hidup masyarakat bisa lebih diringankan dengan bantuan tersebut. Wantah kanggeang anggén bakti kén lelingsir, né sané polih puniki, nah, kémaon pinunas tiang puniki, polih dan polih nika anggén senyum. Semeton sané polih, syukur nggih, suksma pisan. Dumugi gelombang kedua prasida malih puniki, nika malih jagi pacang katutug. Yén rereh gumanti pacang mangda polih pasemeton sami, pastika ten prasida antuk. Pandemi COVID-19 merupakan situasi krisis dan banyak masyarakat yang sangat membutuhkan uluran tangan dari para dermawan. Diharapkan melalui kegiatan serupa, masyarakat dapat memenuhi kebutuhannya sehari-hari dalam menghadapi situasi sulit di masa pandemi COVID-19. Agung Rai, Bali TV.